Nuam mahmah, kicing mahmah khinin ciah leng bang kicing ta hi ven mate. Thumanna mah ci hi veng maw? Siaten, siamahten hong sia ciangin ah cin mah kul lo dia. Kikhawm dingah hong kizolna hi maw? Kisuan manin. Siapan gen lo ding hong ci mah hi ven, a yang gen kha veve ing ei. Hong thum phot ning ei, puanlum hong silh ing ei, vot sa peuhmah ingin maw. En lum a sa den penpen. Cian kimin lamdang hong sa in puanlum silh kei ing in ah. Vot sa peuhmah ing, tua manin ah kisuang pipi puanlum silh ang ding hi mai ing cih maw. Hong thum masa ing ei. Tuni pen Tomkim cing ding ci zel, ci zel phot ni ei maw. Cian kimin nunu a lam na bawl hiang ci ei ciang tua mang bawl phot ning ei. I tate thumanna zong thupi ei mate. Gin tautau ciang nunga danin bel hong zom nawn sam kei ning in maw. Hun zat lam siapa kiangah na nial kha zel in ah, mihing hihna tawh kei pen hun zat siam kisa lo maw, kei le kei zong gen thei kisa lo ka hih manin ah nial zel in, ahi zongin ah hong kipia veve ahih manin ah maw, tua zong lungdamna a masa in hong pulak ing ei. In ah tuni in ah i kikup khop ding ci ni maw, i ngaihsut khop ding tampi hong teel keng in ah, Lai Siangtho mun pen thum bek hi. Ahi hangin ah i nuntakna ken pen, kei pen thu ka gen nak leh innkuan thu hong hi ding mate, i tate tawh kizop dan hong hi ding, i nupa kikal hong hi ding mate, i nisim a i inn sunga kisamte vive hong hi ding. Tua mah bangin tua lam mah ah thu gen le hang, siate i gen danin Lai Siangtho thu tawh gen ding hi le hang, focus tantan le hang bel suaksuak sam napi in, Pasian hong piak gift pen tua hi lo maw. Tua hi ciangin Pasian gift hong piakna lamah pai pahpah e, thu i gen ciang. Tua ahih manin ah Pasian i hong piak gift pen thei a maw, i mimal kim in zong Pasian in ah nang tungah lasak theihna, music tum siamna mate, worship sungah lawpna mate, lamna, dianna, ahi zongin thunget theihna, thunget siamna mate, tua khit ciang mi hopih siamna cih khong, tuate khempeuh bang hiam ka talent mate, Pasian a dingin ah ka hih theihna, an huan theite, tua ciangin ah biakinn sung bang tansini bawlte, media te mate, worship lamah, backup lamah a sem theite a kipan, sekkhen theite a kipan i gen zelte, i talent tektek ah mate lawptakin a sem hi le hang, tua pen Pasian nasepna hi cih maw, a masa penpen in ah i Pasian hong piak i talent tek tawh bang hiam cih kithei in ah, pawlpi ah panmun a la siam le i talent tek tawh Pasian min a phat le Pasian a ding a kipia zo i hih theih nading deihna tawh tua teng a nih danin ah hong gen suk masa ning ei. Lai Siangtho mun khat sim masa ni maw. Korin masa a lian 15, Korin masa a lian 15, a neu 58. I kumten thu gen ta ei. Korin masa a lian 15, a neu 58 sungah, nau no zong Lai Siangtho bu na puak uh leh na simkhawm ni la maw. Tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh ah a mawkna hi ngei het lo hi, ci-in na theih uh mah bangin, Topa adingin a tawntungin na na sem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un, ci hi. Hih Lai Siangtho in ah tuni a kikhawm mimal kim khat ciat le online pan hong ente, ahi zongin hong en lai dingte, a ngai lai hong ente ci kei nin, a ngai dingte ci zaw nin mate. Tuate in zong hih tawh tha a la khawm thei i hih dingin ah kizawn nuam hi hang. I Lai Siangtho in ah Topa min tawh nasepnate a mawkna hi ngei lo ci. Dena ka gen, i gen suk mah bangin ah talent mate Pasian in hong piak khat le khat tungah kibang lo. Hong piakna khempeuh, tua nu tua ci si phadeuh, mate thanem phadeuh, tua ci phadeuh i cih se sangin ah Pasian in amah tua lamah talent pia lo, kei tua lamah talent hong pia zaw. Kei bang ka ut mahmah pen thunget hatte eng mahmah maw. Ahi hang thunget pen Pasian in gift hong piak lo a pen kingen tentan zo vet lo e. En na sin ngei uh hiam maw. Ina ka nu kiangah nung mahmah in zong tua nunga maw hong gim ciangin ah, hong nak nawn loh ciang ci ni ei, khua hong phawk, ka tun vua khua phawk kik ta ei ciangah tua ciang ka nu kiang bang gen ka hiam cih leh, nu sih sawm nai peuhmah kei ung maw. Kei thunget ngap vel lo ka hi maw. Thunget kisam lai hi ung. Pawlpi sung bek hi lo maw, innkuan sung zong kisam mahmah lai hi ung. Nang thungetna lo si nai peuhmah kei ung maw, sih sawm kei ung. Khanto sawm mahmah lai ung. Ci ina thungen ding kisam mahmah hi hang ci ina ka nu kiangah tua na gen ing. Ina thunget pen haksa mahmah ahih manin ah thungen talent a neite pen mi hampha hi uh teh maw. In ki-en theih loh hi den ina gen ding a kikum khol bang. Siamah nun tuang gen lian mate thungetna tawh kisai. Ka lungsim hong sukha peuhmah maw. Ina manpha sa mahmah ing. Mimal kim khat ciat ina thunget tangtang ding zong i kisin ding mate. Kei bang pen thungen a kun tentan cih dan hi zo ngiat lo ka hih manin ah ka om omna, ka tutna ah kei guak bek ka om nak le lungsim thunget hi den in khat veivei ciangin ah kei guak bang ka om ciangah kei le kei a thungen a mitsi cih dan hi lo zaw in ah na ka sep kawm mah, an ka huan kawm mah in ah Pasian tawh kiho mate. I thungen cih ciang mitsi teutau a i khuk din a i hih pen manpha mahmah mah napi in tua ci zo lo ka hih manin kei bang an huan kawm mate, inn sungah kilehleh kawm mah in ah, ka phawkte a ding ci mai ni, mi a min tawh i phawkte a ding ahi zongin, a dam lote khong ahi zongin ah mate, i khat veivei tak ciang suak i phawk phat diak om thei e mate. Tua dante ciangin ah a min mah tawh lo in ah lamsiau kawm mah in, inn na ka sep kawm mah in tua bangin ah thungen in ah thungetna hun zang zaw cih dan in ah na khempeuh i ngaihsut dan, i san dan zong kibang lo mate. Tua sungah dena gensa mah banga i hihna khempeuh ah pawlpi sunga ding in ah, pawlpi sunga ding i gen tak ciangin ah mi pawlkhatte in ah pawlpi sung beka sep ding sa mate, i innkuan sungah thupi penpen hi ei maw. Ei le Pasian kizopna thupi penpen ahih mah banga i innkuan sung mah ah, haksa mahmah e, nupate bang kingai mahmah a kiteng tek ahi ve maw, a tamzaw pen. In ahi zonga i kitot nang neu no cik khat hi ziau e. Mate, bangmah kisai vet lo i heh nang khong neu cik khat hi ziau cih khong. A midangte tung thusiam zo, thusiam zo den i hih loh hang. Midangte hi le pen ki banga le kithusiamsak zaw deuh i ve maw. Kimaitai zaw deuh, kikamsiam zaw deuh. Ahi hang, i innkuante cianga haksa kisan a taktakin pen, i innkuan khawng ki-it in ah mate kingaih hopih mahmah le hang tua pen leitungah khang nih a nungta ding hi lo i hih cianga mate tawmvei sung i nuntak sungin ah tua bang khawng zong, a diakin ah ei numei hun ahih manin ei nute ci phadiak ni, i tate hanpah lala kei mate, a minpi tawh i lawhna mun mah, i min neu tawh i lawhna mun mah i om kha hiam maw. Kei bang bel, hun khat lai pan kipan ka kidop mahmah maw. Hi na, ko bang ka gen theih zel mah bang ua, ka nun ka neu lai hong phong leh ka u pan a neu pen dong, a neu pen pan a gol pen dong hong ci zingsang simang phong e. Tua pen en a lamdan a ngaihsunin tho se lo. Ahi hanga ka nu hong dam loh tak cianga ging vet nawn lo maw, a lam pen hong ging vet lo. Tua tak cianga i nute manphatna kithei e maw. I nute ci hong na dingin, an hong huan zo lo dingin, inn sungah hong tottot teng, hong hanhan teng, hong thungetsak teng mate. Tua teng hong om nawn loh taktak ciang, hong om nawn loh cih ciang, a dam loh ciang ka cihna mate. Tua tak ciangin ah i innkuan hong hawm e. Nute mah kam tawmten zong kam tam na kisin mai leu cin. Mate i tate min khong sapsap ding hi ve aw. Ni khat ni ciang zi hong nei ding, mate pasal hong nei ding. Ei thu sanga a zi thu, a pasal thu hong hi zaw ta ding. Tua pen telsiam taka teek ding, sorry, teek ding le sung dinga kiging taka i lungsim i ready theih ding. I ang sunga om sunga i huai theih ding. Mate, ei i hang, i ang, i tate ei ang sung a om sunga ka nu le ka pa tawh ka nuih khop lingling mah, ka an nek khop uh mah, ka vak khop uh mah, mate, neu lai-a tua i kikholh khop khak teng, tua teng bek mah, i nun, ei zong tun i gengen, i neu lai-a i nu le i pate tawh i kikholhna teng bek mah, neu lai-a nu le pate tung a khasiaten tu ciang dong bangzah tan na nu na pa a hoih phial zong a hoih a mu lo kha mai ding hi teh. Tua pen mihing dan ahih manin ah nang sin khin na hih leh na tate sin lo dingin ah, na tate tungah hoihna tawh kisin zaw in ci-in ah, hih Lai Siangtho tungtawnin ah zong, leitung vai lamah ci ni ei maw, tua lamah a la hi ni ci-in ah kigen nuam hang ei. Tua ciangin ah, tate a khual phadiak, mate, tate a khual phadiak le nei lo pipi a, a piakhia nuam vanvan ki-om e. Pasian piakkhiatna hi ei maw ka gen nop pen, piakkhiatna sungah pia in ciang kisawlsawl hi napi in i piak ding haksa mahmah, thei mahmah ve hang aw. Lai Siangtho zong Sunday School ah zong kisin ei. Mate, biakinn ah zong i sia, siamahte nong gen uh ei. Online pan ngai le hang zong kigen ei. Piakkhiatna bel i bil dim kei. Ahi hang i zui zo hiam, kizui zo peuhmah lo. Tua ahih manin ah, hih piakkhiatna ah a hat mahmahte, mi hampha hi uh teh maw, a diakin ah, ka phawk pakin ah, i tengah, maitang phatna hi kei in maw, Upa Kap Pau te innkuan bang. Lamdang sa e, gen thei zel hi ing, amau kiangah zong ka gen hi nah. Mi khat le khat pen, banga, mi a huh dan uh, ta ciangin ah a piakkhiat nop dan uh. A nei in ci le hang, i kisimmawhna hi peuhmah kei, i ki-it luat man hi. A inn lam et dan uh, i theih luat, ci mai ni maw, tampi theihpih kha hi hang. Amau innkuan zah a nu le pa sanggamte sangkahsak, inn lamsak, a neng a tawng hi mai ei. Gen le ci le hang. Amau bel gen khe ngei khol kei bekin maw. In nak en mahmah uh. Amau a ding zong, amau om nading zong kikhual nai lo liang a mate. A hanciamte innkuan uh hi mate. In naupangte a tate uh a pattah dan, a tate uh a ding a deihsak dan. Tua pen ka muh semsem ciang, mihing i cih pen, pahtawi huaite pen i dam lai mah, mate, mipi mai mah kipahtawi ding. A thupitna, a piakhiate pen, kiselsel ding hi lo pi e, kipholak gen ding e, ki-eng ding, mate, piakkhiatna khong, a pia zawzaw thupha sang hi ven, mate, in a thupha sante uh, en zong la thei in ah, eng thei in ah, ei zong dawh siam hi le hang. Ei innkuan a ding hi ziau. En va haza kei leng, eimau mah sup nading na hi ziau. Tun amau haksa peuhmah ding, kum sima Sunday school te nek ding a lomlom ang pia uh, kei bang kisuang peuhmah e. Sen, tua zahzah ci kha den e maw. In tua zahzah nong piak uh va ci kha zel in ah. Amau nek cin man ang pia hi peuhmah lo maw. Ne ngam lo liang mah a. A tate uh, a itna tawh tua bang dana, a neih val uh hi peuhmah lo, mate, a cing uh hi peuhmah lo, tua bang mang khen vanvan, tua pen, hih sungah piakkhiatna i manphatna. Tun bel, bang ei a thupha ngah uh ci kha mai tak thei ding hi hang mi, a khat a khat in. Ahi hang, a tate khangah, hong kimu mahmah ding hi tua gah pen, cih pen. Gen khe ngam ing maw, Pasian min tawh. Pulpit tung pan i gen ahih mah bangin, piakkhiatna i cih pen nak guak suak ngei lo hi cih, teci a pang nuam hi hang. Tua khit ciangin ah, i Lai Siangtho sungah dena i gen mah banga, Topa ading a tawntungin na sem un ci. Topa ading i cih tak ciang i up, mate, Topa Jesu Khrist pen kei mawhna tang dinga singkhuam tunga hong sipa hi ci-a i nuntakna sungah um a, muang a, i nuntakpih khit ahih nak leh, i sepna khempeuh ah Topa nasemin i kingaihsut ding. I innkuan ading sum khat veivei tak ciang inn papite bang, ken sum zongzong ka zi ka ta hi lel uh teh, ci-in thu hong nei gawp dingin pate cihna mate, ka zi ka ta thu nong man ding uh hi, i cih hun hi nawn lo zaw a. Pa mah in, Jesu le, Jesu mahmah in zong mate kiniamkhiatna tak tawh eite adingin ah hong sih mah bangin, pa i cih in ah, pa lim le mel i sut theih nadingin ah, na zi na tate in nang hong it theih nading, hong zahtak theih nading pen, sum le pai, na piak man, na cin zawh man, hi peuhmah lo zaw a. Itna tawh, huai in ah, hih pen Pasian hong piak ka innkuan hi, hih pen Pasian hong piak ka pum phallang hi mate, ka tate hi, hihte kan in ah, hih bang thupha kan in ah, leitungah ka hamphatna bangmah om lo hi cih a phawk thei le a zang thei ci ni ei, pate hi lehang, tua pen i zi i tate in, na zi na tate hong zong innkuan sungah khalum in ah, ki-itna khang semsem in, i tate khong hi lamah khangte bang gen phapak lehang. Amau pen na i cih ciang hong mang ngawh cih pian lehang, kawi lian uh, damtakin ci-in awzol tawh ci lehang bek hong mang. Tua pen i pate mah in ah, aw hong zol in ah, damtakin hong ci in ah, a deihna pen gensiam hi lehang, i tate, na zi na tate un ah, pa cih pen, Pasian up ding i gengenna pen, pa hong hoih leu cin, pa in Jesu lim le mel hong sun hi leu cin, na zi na ta uh Pasian thu gengen zong kul lo a, nang nuntakna hong mu a mate, nang lim le mel sun a na heh mahmah na om le zong damin kikumin a thu in gen ding thupi mahmah a, i tate pen awnem tawh zol semsem le hang a khantoh nading uh le a lungsim ngaihsutna uh picing semsem ahihnate hih tungtawnin ah a kiphawksak nuam le a kihawmsawn nuam hi hang ci ong pulak nuam ing. Tua ciangin ah a nihna dingin ah Korin masa a lian 16 a neu 13 le 14na sim nuam ing. Korin masa a lian 16 a neu 13 le 14na ah, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla thahat in hang un. 14na ah, nasepna khempeuh uh ah ki-itna tawh na gamta un ci hi. Kiging tawntungin na upna uh ah kip un ci. Upna i kip nak le i pial theih nang denin zong za khin hi hang. Ze-etna mate i worship sungah zong om. Tua khit ciangin ah siamah nu in ah ong gen, tua khit ciangin ah Nu Huai in ah Lai Siangtho simna sungah zong gen. Tampi tak i lasakte sungah zong i thalak ding la i zakte mah bangin zong mate, Nu Neipite innkuan ahi zongin, Nu Dawdawn ahi zongin, Pasian minphatna late sungah tampi tak i thalak ding om khin a, tuate mah bangin ah kiging tawntung ding ci. Zing ciang a si ding a, ahih kei leh den ciang a si ding a kiging ding. Ahi hang kum 80 dong a nungta ding a planning nei ding. Mate, tua hi den peuh leh kum 80 a nungta dingin kituat hi lehang, tampi tak i zi i ta ding, i pasal i tate a ding kiginkholhhuai tampi hong om ding hi. Kikhual ding mate, bangci kalsuan ding, tampi tak i ngaihsutna om ding hi. Ahi zongin zing ciangin, ahih kei leh tuzan mahmah in a si dingin kiging ding, ngaihsun den ding. Tua hileh i zi i ta, i pasal le i tate, i ki-it dan, i ki-it zia, i kimaisak zawh lohnate, i kitelsiam zawh lohnate pen hong tuisuak semsem in ah mate, ki-itna mah in ah hong gawmtuah den ding ahihna, i kigin tawntung ding. Zing mah ciangin tun Kawlgam khawng ahi zong, gamdang khawng ahi zong mate, huihpi nung zel ahi na, tun hih khuavot khawng tawh zong a si mi om maw, nunga i zaksa news khawng ah zong mu kha ni in ah, ei tuate lakah i pha loh manin Pasian min a phat hi hang. Bang hang hiam cih leh i hihna khempeuh nisimin ah lungdam i koh ding, Pasian min i phat nading tampi om a, kiphawk kha lo. Ni khatin nai 24 sungah lungdam koh ding bekbek hi a, i hehna khat om kiau. Tua pen heh cih taka heh. Sun thapai heh, a zing ciang heh, a thai ciang heh. Kua sum? Ei sum hi leltak. I mah i metna mahmah om lo. Sikhang neite bang i sikhang thapai leltak, sikhang zan ne suk ne to. Kiam tuan lo. Heh hi ve hang. Ahi na, i heh hang bang phatuam? Phattuamna mahmah om lo. Ei i heh hang i lang, i hehna ten thei bek lo lai. Amau an ne ngei mah na ne ding. Na nui liahliah lel ding. Ei nak sup hi ve hang. Hi lo maw? Ei thanem kei, kun kei, hong awlmawh peuhmah lo ding. Tua na na hi lel hi. Tua khit ciangin ah thulang kigen, thulang gen cih ciang, tun gentehna bang hi teng Nu Lun om, Sia Cin Cin om, Sia Khai Boih om, amau teng thum om. Ciammuihna ah, a thu i gentehna hi maw? Sia Cin le Sia Khai Boih te na. Tua cih ciang gen kei ding, Nu Lun pen. Tua ciang a, ken za kai ciang a, amau thu kigen a pat pan a tawp dong ken za lo maw? A hiang a, ken amau kiho za kai ciang Nu Lun kia, Nu Lun, Sia Cin le Sia Khai Boih in ka lai sai nang thu bekbek gen. Hoih sa vet keng, siate pipi. I kampau dan Zomite, siate pipi. Mi gen sia thei lo ding sa maw? Mihing hi ven. Ahi na, a tua bel a thudang khat a i genna maw? Ken pen thutel a gen hi lo kai ve, ka zak pak mal khat mal nih ka zak pen Nu Lun tungah va gen. Nu Lun khasia lua, khasia lua, zong kikhawm zo lo. Gentehna hi maw, a takpi lo ahi maw, a takpi na sak khak uh leh. Nunga dana sia zin leng late na, Columbus te ciammuih bawl, a takpi san khua kha kei a cih dana, nong tua ci lo ding uh maw? Tua pen khasia kei. A hiang a, Sia Cin le Sia Khai Boih tawh kimuh ciang a la, amau la na pongman den lele. A gen sia na hi peuhmah lo, a sia lamah a gen na hi peuhmah lo ahih ciang a, Nu Lun pen a tua kal khat bup pen, na sa lua na vei kei. A hiang a kimuh kik ciang bangmah na hi kiuhkeuh lo. Kua hang? Kei hang hi ziau ahi ve. Ken thutel lo pi a gen hi veng. Mate. Thu khat peuhpeuh i upmawh, ahih kei leh i langzak, i bangzak ci ni ei. Tua dante khawng pen meh tua in ah kigen gawpgawp thei kha ahih manin ah siate gial ka cihna zong a heh lo ding ka cihna hi ei maw. Tua man a ka cih hi. En tua bang dan khawng genteh zong kikhasia thei ei ciang a maw. In hong telsiam nu ci ei. Tua ciangin ah hih sungah i nuntakna sungah i upna i kip ding maw, upna i kip den ding, ka nai cing ding hi ta. I upna i kip ding, upna kip i cih ciang a, tuni phat hun zang, mate siaten hun zang tha ngah lua, hi mahmah lo, worship sungah tui suah kei. Ahi hang a, i pusuah ciang a, tua dan mah hi, kal khat sung tawntung i hehna mah om veve. Naksup hi ve hang mate. Tua pen mi i maisak theih nading tua khat kisam mahmah hi hang, a diakin nute ci ni ei, numeite hun ahih manin ah nute. Tua ciangin ah hih sungah khat gen nuam ing, gen loh phatmawh ka gen nop khat om in ah, nute a tamzaw pen cash tawh mate, sum tawh nasem kitam mahmah hi. Hong telsiam un, hong ci nawn kei ning in, na kikhel kei uh leh no a ding hi ci ni ei, khauh takin kici ni. In ah a semte in zata un, bil nei khempeuh in zata ni, a sem khempeuh in na za un, ci-in ah kigen mai ni ei. Bang hang hiam cih leh i pasal, na pasal, bang hun ah amah si masa ding maw, kei si masa ding maw, kithei lo mate. Tua ahih manin ah i nasepna peuhpeuh ah payroll tawh i sep ding kisam hi cih a masa pen in ah gen nuam hi hang. Bang hangin ah tua hong gen dandan ka hiam cih leh, hoihtakin na ciaptehsak un maw, i nute sep dingin na hanthawn un, nupite in i sep dingin kihanthawn hi hang. Kum 10 sung, kal khat in ah nai 40 maw, kal khat in ah nai 40, kum 10 na sep leh bek pension ne thei ding hi teh maw. Kal khat in ah nai 40, kum 10 sung. Tua ahih manin kum 20 bang na sem ding in ah, ahi zongin kal khat in nai 20 ta hi leh zong, kal khat in nai 40 ai mah cing hi. Tua ahih manin ah a kal hi lo zaw a, a nai thupi hi maw. Kum 10 sung i sep, tua tawh tuat kik le hang, payroll tawh kipiasak tektek ding hi hang. Gentehna bangin ah, en i papi bekin na sem, en cash tawh sem. Tua hun tak ciangin ah, gentheihna khat tuak, ci mah bang a dongtuahna khat tuak ci ni ei. Tua hun tak ciangin ah, i papi dongtuah tak ciangin ah, en na sem pan le hang, i kum hong tam ta ding. Tua tak ciangin ah, payroll tawh na kipiak kei sawnsawn le, nang pen kuaman hong sang lo ding hi lai. Nasep kingah lo ding hi lai. Tua tak ciangin, tua na pension ding, i papi teng nusiat khit ciang, na pension ding zong om lo ding. I Zo ngeina, i taten hong en ding hi ci i lametna hi. Ahi zongin, ahi theih leh, khanglui lungsimte paikhia ni inla, na tate lam, na tate hong et ding lamen kei zaw inla, na tate a huh, na tate a pia, a panpih, a tawsawn ahi zaw dingin ah, kiging zaw ni ci, nute hong hanthawn nuam ing. Tua pen tuni a dingin ah, inn lai, manpha mahmah, haksa zong haksa mahmah khanteh. Ahi zongin, na tua cih zawh nak leh, nang a ding bek hi lo, na tate a ding, na kum cin tak ciangin, kei bang tun gen pak leng, pension a la thei kingkeng kai ve le. Kum 14 bit. Maw, kum 16, kum 17 bang hin suak ve maw, kal khat nai 40 tawh tuat le hang. Na ka sep, full time ka sep lai in ah, ni khat nai 14 cih bang, nai 12 cih bang. Tawm ka sep pen le nai 9, nai 8 cih bel tawm mahmah maw. In nai 9, nai 10, 12, 14 cih bang sem in ah, kum 14 bit sitset. Hin khat veivei ciangin ah kal khat nai 70 le nai 6 cih bang, nai 70 le nai 8 cih bang ka sep hun om hi. In tua manin ah zong gen mual loh bang lo khat tuak le hang zong pension a kila thei ta cih nopna hi a. Tua dan gen tak ciangin ah ken sum a hau kei hi lo ka hi maw. Tua in kumpi ah, kumpi tung i cih tak leh, kumpi tungah a kimu thei kumpite tung ci tak kei le hang, Pasian tung koi ci tak a na tate nong mu thei ding. I telsiam hiam? Kumpi tax na piak ding haksa na sak leh, Pasian a hi sawm a khat piakkhiatna, mate, pawlpi ah a tuamtuam ci ni ei. Inn lam a hi zongin ah, Pasian min tawh kipawlkhopna khempeuh ah, koi tengah, koi munah, mate, na cihtakna na taten hong mu thei ding hiam? Cash tawh sem, kumpi huhna lamen den ding maw ei? Thasan lo ding maw? I tate a neu pen, tan lang tan khat, tan nih ciang kah nak leh, a sang kah kal in, kal khat nai, ni khatin nai 4 nai 5 bek na sem zong, i sem zong, tua ding thasan zawk ding hi a. Leitung hi ven, inn lamah zong i haksapi nungta zo si a. Bang hang US a kumpi huhna khutdawh ngen a en kumpi a ngen thapai ding i hiam? I tate a ding Medicaid i ngah khit nak le pha zo ci mai ni. Na lungsim uh kizo un, thasan ni. Ei Zomi sungah mite lakah i maineu den kei na, mite lakah banga mite nenniamah i om den kei na, kiphawkhuai lua ta hi. Maw, hanciamhuai lua ta hi. Tua ahih manin mi nenniam den kei nuntakna, i Kawlgamah om lehang mi a niam pen, mate, US tung a niam pen mah hi den kei ding maw? Pasian um hang, nungta Pasian um hang ci, i upna i nuntakna tawh lakkhia lo ding maw? I tate nong cin theih dingah en a gahkhia lo ding maw? I tate tungah sawma khat piak na musak dih ve vua, nu le pate hehpihna tawh. A lungsim uh tampi tak kikhel uh hi. Kei bang ka neu lai-in tua hanga ka gen zel pen, nu le paten sawma khat a piak hong lak uh hi. Khasima ka pan hong gen, ka nun hong gen hi. Innkuan kikhop ka bawl uh ciang gen hi. Tua in hong khalumsak hi. Tua in tawsawn kul lo, gen kul lo, hong theisak khin. Na tate sungah na sem khin a om leh, minute 5 la ding kei a. Na tate sungah maw, i tate sungah part time a sem a om leh zong, cash tawh kuamah semsak nawn kei un, kisik ding hi uh teh. Khangnote pen, ei nu le pate mahmah in sum tawh sem ziau, sum tawh sem ziau cih ding hi peuhmah lo hi. Amau le amau a, amau nuntak nading, amau a ding ahih manin, nai tha mah tawh, payroll mah tawh a sep ding uh kihanthot ding hi a. Cash tawh sem in, tua ci ziau in, mate, Medicaid na ngah lo hang, tua na tua ding kisam hi, cih ding hi peuhmah lo hi. Kumpi tung na cihtak na zahzah, Pasian tungah a citak mah tawh kibang hi teh. Pasian tung citakin, kumpi tung na cihtakna na tate tung lakin, Pasian tung na cihtakna na tate musakin, i sepkhiatna, i income, i lah ding. Na taten na khasum sang ahih leh part time sem maw, full time sem maw, a nai tha uh dong inla, bang koi munah sum zek uh hiam, bang zah zek hiam, bang a zang hiam, laksak zel ding. Force a na a, na tua cih ding hi lo, na tua cih ding hi lo, i cih ding hi lo bek a. Na tate, i tate kiangah nong gen thei dia. Mate, bangzah na zang a, pawlpi ah nang sawma khat bangzah na pia a, mate, pawlpi ah tuni bangzah pia ding na hia, na paycheck lutna hia. Ei nute i kamsiam ding hi ziau vio, i aw themkhat nem ding hi ziau. Tua hi peuh le, i taten piakkhiatna khong ei nu le paten a lim lak lehang hong zui lel uh ahihna tua khat pen, khauhtak le hong mudah ten zong mudah lel unla, thuman ahih ciang genkhia hi ing a maw. Ina deih khauh khauh mahmah takin a kigen hi ni ci ni ei maw. Hih tengah Lai Siangtho 14na hong simpak lai ning ei. Na nasepna khempeuh, na nasepna khempeuh uh ah ki-itna tawh na gamta un ci. I innkuan sung mah gen ni ei. Ki-itna tawh na gamtat, ki-itna tawh i simtat ciang, mate, i kigenkhiat loh tak ciang, lungsimna, meima kibehlap, kibehlap, mate, kikhasiatna om toto. Tua sangin i heh le zong kiheh bakbaka ci lo ding, a nemtaka kici ding ina, damtaka i kigen ding a thupi ahihna kiphawksak nuam hi hang. Tua khit ciang kiniamkhiat i cih tak ciangin ah, hi khuankhuan ding ina cihna hi peuhmah lo a, kamnem le itna tawh i pasal, i tate, ei nute deuhdeuh ina, hong piak nop nadingun i kamsiam zaw deuh leh, mate, i han lala sang ahi dia, i papite khawngin nau khawng kemin an khawng huan ina, a kitaisai om le Sia San Tu Pau le, hehpihna bawm sungah ci ni maw? Ci ni inla, tua dana i tate khawng kepsak tak ciang, tua na hih suk ve, na hih ziau ve, daipa laih ziau ve i cih se sang. U aw, mate, da tua nau, daipa na laihsak ve, khat veivei ciang i heh suak mah e, kei bek i ta sa maw, a man mah e, tua zong. A hiang, kei bek i ta sa maw, ci, ko pau danin, khuano pau, kei bek i ta sa nam. Zak na phet lo ei ve maw, tom laklak kei. Ahi hang, tua i cih sangin ah, kei bek i neih theih ta la hi sam lo a, na man nak le nang zong huh ve. I aw, i hehna thei veve maw, nem le zong thei veve lele. Ka hehna na thei lua hi, cih dan hi lele. Tun tua dan ka gen uh ciang, sianu le siapan ta nei hi lo hi ven, hong ci, ta neu nei nawn lo hi ven, hong ci kha ding hi uh teh. Ahi hang, a khom ciang khat ei zong i muhna, i zakna om kawikawi maw. Tua ahih manin ah, pate, nute zong kamnem tawh i kiho theih ding, tua a kihanthawn nuam le a kitawsawn nuam hi hang cih, a gen nuam hi ing. Hih i Lai Siangtho kammal teng sim kik ning in tua tawh hong zo ning. Korin masa a lian 15, a neu 58na ah, tua ahih ciangin ka hong it sanggamte aw, Topa hangin na nasepnate uh a mawkna hi ngei het lo hi ci-in na theih uh mah bangin Topa adingin a tawntungin na nasem unla, ling het loin lungsim kiptakin na om ta un ci. I mit in mu nawn lo zel ahih ciangin maw. Hih tengah 16na, a lian 16, a neu 13 le 14na ah, kiging tawntungin na upna uh ah kip unla ci ei maw, ka thangah phadiak ah. Thahat in hang un ci, i hansan ding. I tate mai-ah i neih loh i hansan ding hi, i neih leh zong i hansan ding hi. Tua ahih manin neih loh khawng maizumpih, ka tate neih loh i ciangah gen lo ding cih hi lo zaw a, hih ci i hih manin i hanciam kul hi ci-a lungsim man tawh i tawsawn ding lam i lah ding, tua thupi zaw hi ci zong behlap pak ning ei. 14na ah, nasepna khempeuh uh ah ki-itna tawh na gamta un ci, tua mahmah. Tuni tak a ding tua tawh na ciahpihsak un maw. I sepna khempeuh ah ki-itna tawh sem ding. I anhuanna, i puansawpna, i mawtaw hawlna, i nasepna, i hihna khempeuh ah, i innkuante a ding khat veivei ciang i sep i bawl ciang i thadah thei, i hehsuak thei, hong kitelsiam loh ciang i hehsuak thei, tuate sang kei Pasian na semsem hi ing, Pasian tanu tapate a huhhuh a panpihpih hi lo ka hiam? Hih pen thupha hi mawk lo hiam? A ci thei mi, a ci thei ding, a nei lai dingte in, zi nei nai lote in zong maw, a nung a tangvalte zong om ahih ciang, tuate in zong na ciamteh ding, a langah pusuaksak lo ding, na ciamteh ding, na khol phitphet ding, tua pen cin sawm ding, tua dingin ah tuni-a i zakte khempeuh i biak Pasian in innkuan kim a ding, mimal kim a dingin ah a zang thei dingin thupha hong pia ta hen. I vekpi in a dingto ni maw, tawpna thu ngen ni, lungdam kohna. Minthanna, ukzawhna, vangliatna tawh mihingte nuntakna hong cing hong kem tawntung kong biak Pa Pasian, nangma hoihna, nangma hehpihnate kicingin ah Pa Pasian aw, kong na tate nuntak khuasan nong kawm a, na mainuai-ah biakpiaknate nuamtakin nong zawhpih manin ah na tungah lungdamna hong pulak masa ung. Pa Pasian, nangma hoihnate nong musak a, nong zasak a, nangma minphatna la hoih nonote, thumanpha hoih nonote nong zasak a, Pa Pasian aw, nangma hehpihna hong sangsak Topa nangmah na hih manin lungdam ung. Mihing ka hih manun Topa kikhasia thei ung a, thanem thei ung a, hihte sungah Topa Pasian aw, a lang panin za a, a lang khatah pusuaksakte hi loin ah, Pa Pasian aw, ka thuzakte uh ahi zongin ka nuntakna sung uah Pa Pasian, a hoih lote khempeuh paikhia in, a hoihte ciamteh in ah a nuntakpih thei mimal kim khat ciat ka hih nading uh leh, Pa Pasian aw, leitungah Topa Pasian, mite mai-ah nangmah hong um, hong muang na tate ka hihnate uh, Pa Pasian aw, a niam pen in hong kimuh tawntungnate panin nangmah hong um na tate ka hihna uh, Pa Pasian, ka nuntakna uh tawh, ka sepkhiatna uh tawh, Topa aw, ka tate uh, innkuan sungah nu le pate in tate lam a lak zo leh, Pa aw, nangmah hoihna, nangmah hehpihnate Topa innkuan a namtuisak, innkuan ka kalsuannate sung uah Topa nangmah lim le mel a sun tawntung na tate hi a, zingsang ka thawh uh pan kipan Topa sun un tawntung kalsuan zia, tatzia hekziate a kipan, Pa aw, nangmah hoihna tawh a kalsuan leh a lungnem mite, nangmah lim le mel hong sun na tate nong hihsak ding. Kong upna uh Topa biakbuk sung bek hi lo a, ka innkuan sung uah, ka nasepna uah, ka vaksuk ka vaktohna uah, Kha Siangtho Pasian in na tate lungsim lamdang takin ah nong huai a, thupha nong piak a, Topa a citak mimal kim khat ciat leh lungsim man tawh a nungta na tate hi-in, Pa Pasian aw, cihtakna tawh Topa lim le mel mi tampi takte in hi Zomite in ah, Pa Pasian aw, a nungta Pasian a theih manun a citak mite hi ci-in hong kiciapteh theih nadingin a lamdang takin tuni takin ah Topa ka kihop sawn uh. Nangma kammalte tungtawnin ah Topa ka zaknate uh ah hong nuntakpihsak thei tek ta in. Pa Pasian, tu-in ciah ding ka hih manun ka ciahna uh lam tawntung Kha Siangtho Pasian kithuahpih inla, khuavot daikai nuai-ah na tate mimal kim khat ciat in lum lo lum hong puak inla, zingciang Nipi Siangtho ni hun phate ah zong Topa Sunday School hun ahi zongin, hunpite ahi zongin, Topa khangno hunte a kipan, E&M te a kipan, Topa na tate vaite khempeuh ah nangma min tawh kalsuanna bangkimah Topa kihel mimal kim khat ciat na tate cidamna, ludamna, nangma nong huaina, nong angvannate nong muhsak, nong ngahsak a, lungdam ko zo na tate nong hihsak tawntung ding utin, kuamah dang min suang loin sihna panin ka nuntakna hong tankhia Jesu Khrist khatvei min siangtho suangin ah hih thu teng ngenin na mainuai kun lungdamna hong ko ung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei leh.